Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Hadirin para pecinta ilmu di mana saja berada, puji syukur kepada Allah atas limpahan rahmat yang diberikan kepada kita hari ini, sehingga kita masih bisa melanjutkan kajian kita terhadap kitab Syama'il Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang disusun oleh Syekh Abdul Somad Al-Falimbani. Kita lanjutkan kajian kita mempelajari tentang hal ikhwal, akhlak serta perangai budi pekerti yang mulia daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa kana aktsaru julusihi ayyansiba saqaihi jami'an wa yumsika biyadihi 'alaihima shibhal habwah. Wa lam yakun yu'rafu majlisuhu min majlisi ashabihi li'annahu kana haitsu intaha bihi al-majlisu jalasa. Wa kana aktsaru julusihi, dan adalah kebanyakan daripada duduknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ayyan sibasa qaihi jami'an, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika duduk, kebanyakan daripada duduknya itu mendirikan kedua kakinya. Artinya duduk di lantai atau duduk di atas tanah, lalu kemudian kedua lututnya ditegakkan. Wa yumsiku biyadihi 'alaihi ma shibhal habwah. Kemudian Nabi SAW mengikat kedua kakinya itu dengan tangannya, yakni melingkarkan kedua tangannya pada lutut baginda Nabi SAW seperti al-habwah. Habwah itu adalah seperti tali yang diikatkan daripada belakang sampai melingkar pada kaki. Artinya kaki kedua daripada baginda Nabi SAW ini berdiri, lalu Rasulullah mengikatkan tangannya pada kakinya itu. Seperti itulah kebanyakan daripada duduknya baginda Nabi SAW sebagai salah satu bentuk duduk yang penuh dengan ketawaduan. Demikianlah sifat duduknya baginda Nabi SAW. Walam yakun yu'rafu majlisuhu min majlisi ashabihi li'annahu kana haitsu intaha bihi majlisu jalasan. Dan tiadalah bisa dibedakan bagaimana ciri khas daripada tempat duduk atau ciri khas daripada duduknya baginda Nabi SAW itu dengan para sahabatnya. Artinya tidak dilihat ada perbedaan bagaimana keadaan duduknya Nabi dan duduk para sahabat itu. Maknanya Nabi SAW ini duduk di mana saja tempat yang bisa diduduki. Ketika ada majlis dari para sahabat Nabi telah duduk di suatu majlis, maka Nabi ini tidak menggeser seseorang ataupun menyingkirkan apa saja yang ada di situ untuk Rasulullah duduk. Akan tetapi Rasulullah SAW ini senantiasa duduk di mana saja tempat yang masih ada. Jadi tidak mengganggu kenyamanan orang yang sedang duduk. Tidak kemudian karena beliau adalah seorang Rasul, kemudian beliau menggeser orang lain ketika duduk. Itu tentu saja tidak demikian. Karena Rasulullah ini duduk di mana tempat kosong, di situlah Rasulullah SAW duduk. Demikianlah perilaku bersahaja penuh dengan kasih sayang daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma ru'iya qattu maddan rijlaihi baina ashabihi hatta la yudayyiqu bihima ala ahadin. Dan tidaklah pernah Rasulullah SAW ini terlihat duduk dengan berselonjor kaki, artinya menyelonjorkan kakinya di antara para sahabatnya itu, sekiranya tempat duduk itu adalah tempat yang sempit atau tempat yang tidak luas, sehingga akan menyusahkan orang lain atau akan membuat sempit keadaan duduk orang-orang yang ada di situ, sehingga akan menyempitkan tempat duduk Rasulullah dan para sahabatnya. Ya, Nabi SAW ini sangat berakhlak mulia, sangat bersopan santun.
tidak hanya kepada keluarganya, tidak hanya sopan santun adabnya kepada Allah, tapi kepada makhluk sekalipun, yakni di kalangan para sahabat yang sangat mencintainya. Rasulullah ini mengajarkan bagaimana akhlak yang mulia. Rasulullah tidak pernah berselonjor kaki ketika ada di sekelilingnya itu para sahabatnya, dan tempatnya itulah tempat yang sempit. Illa yakunal makan wasi'an la dhiqa fihi, kecuali Rasulullah SAW melihat tempat tersebut adalah tempat yang luas, sehingga meskipun Rasulullah itu menjulurkan kakinya, maka tidak akan menyempitkan tempat tersebut atau tidak akan pernah menyusahkan orang yang ada di situ. Barulah Rasulullah ini menyelonjorkan kakinya, dan selonjornya kaki Rasulullah itu pun tidak menghadap kepada para sahabatnya, tapi ke arah lain, di mana tempatnya itu adalah tempat yang luas. Wa kan aktsaru ma yajlisu mustaqbilal qiblati, dan adalah keadaan duduknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah menghadap kiblat. Jadi duduk itu sunnah menghadap kiblat di mana saja kita berada, dalam keadaan apapun kita, kecuali kita dalam keadaan membuang hajat, maka sunnah menghadap kiblat. Berzikir sunnah menghadap kiblat, kemudian duduk saja itu juga sunnah menghadap kepada kiblat. Nah, hadirin yang dirahmati Allah SWT, demikianlah kepribadian dan akhlak mulia daripada baginda Nabi SAW yang memang sempurna dalam keteladanan, sehingga hasil daripada didikan Allah SWT langsung mendidik Rasulullah ini, kemudian menjadikan Rasulullah sebagai orang yang paling berakhlak dan beradab. Dan hasil didikan daripada sosok yang mulia ini, yakni Rasulullah SAW, hasil dari didikan beliau adalah para sahabatnya juga adalah orang-orang yang dinyatakan sebagai khairu ummah, sebaik-baik daripada ummah, sebaik-baik daripada generasi adalah generasi yang ada di zamannya Rasulullah, yakni orang yang mendapatkan pendidikan langsung daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hal ilmu dan adab. Mudah-mudahan kita semuanya bisa mencontoh beliau dan menjadikan hari-hari kita terus menerus bersama Rasulullah dengan menjalankan sunnah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga bermanfaat. Demikian saja. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bishawab, wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.